Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Eenmal noch düt Johr. Ik frei mi, dat ji wedder rinkiekt. Mann, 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 de Boom, de brennt. Also, ik meen nu nich den Wiehnachtsboom, ik meen hier düssen Boom. Man kummt dor gor nich mehr so richtig achteran. Ik wull al 'ne List maken, wo dat överall brennt, heff denn aver markt, de warrt so lang, dat mag ik jo ok nich andoon. Heff ik dacht, maak ik mal 'ne List, wo dat nich brennt. Dor is aver kuum wat tosamenkamen. Dat mag ik jo ok nich andoon. Also, wenn nu mien FC Bayern München hier nich graad Tabellenführer wöör, denn wöör dat för mi överhaupt nich mehr uttoholen. So, un nu kummt Wiehnachten. Wiehnachten, genau, in en poor Daag is dat so wiet. Freden, Leev, Besinnlichkeit, dat bringt de Minschen mit Wiehnachten in Inklang. Striet, Vertöörn un Stress is aver dat, wo de meistens bi rutkamen. Aver wi hebbt je noch 'ne Chance. Laat uns dat man düt Johr mal versöken. So, un denn kummt je achter 2024 2025. Mi dücht, dat is 'ne gaue Tall. Mi dücht ok, dat wi uns wirklich mal en gauet un anstänniget nee'et Johr verdeent hebbt. Aver dat heff ik letztes Johr ok al dacht un denn löppt dat so, wie dat even lopen is. Wat wi nu al weet: In Januar övernimmt Trump in Amerika. In Februar övernimmt wohrschiens de grote Fritz in Berlin. Un in März, dor warrt wedder de Tiet ümstellt. Wenn Trump sien Klapp nich to dull openreten hett, denn warrt he jo den Ukraine-Krieg to Enn bringen. He bruukt 24 Stunnen. Un denn, dat is mien Prophezeiung, kriggt he den Friedensnobelpries. Dat steiht nämlich ganz baven op siene Agenda, weil he dat mit Obama nich so richtig vergnusen kann. Un wenn de grote Fritz tatsächlich Berlin övernimmt, denn warrt he de Kartüffel wedder afschaffen. Sien Vörgänger, also ok de grote Fritz, de hett de je bloots vör knapp 300 Johr mit enen Trick in Düütschland inführt. He hett de Kartüffelacker von siene Soldaten patrouillieren laten. So, un düsse Soldaten an de Kartüffelackers, de will Friedrich Merz nu wedder aftrecken. Helmut dörf hüüt aver natürlich ok nich fehlen. Helmut, wat gifft Neies? Moin. Ja, hier bün ik wedder, joon Helmut. Ik heff in letzte Tiet veel över VW, also Volkswagen, nadacht. Wie kann dat passeren, dat so en Weltünnernehmen so ut de Spoor kummt? Ik heff je ok mal twee VW hatt, also bevör ik op Moped ümsaddeln müss, nee, ümsaddelt heff. Also en Käfer 303 un en Golf 1. Also twee Weltautos. Domals hebbt je bi VW slaue Lüüd seten. Un de hebbt weten, also de Golf, de löppt. Un denn hebbt se irgendwann besloten, weil de Lüüd je öller warrt, laat uns mal för de ölleren Lüüd en Golf Plus bauen. Also wenn so een vör di föhrt, also veel slimmer geiht dat je nich. Also ok mit mien Moped nich. Un na 10 Johr hebbt se denn dat Modell mit den Tosatz Sportsvan opwertet, weil se de Menung weren, de wüllt geern Golf föhren, wüllt aver ok noch geern beten sportlich ünnerwegens ween. Tominnst also schall dat hinnen anstahn. So, un siet 4 Johr gifft dat Ding nu nich mehr. Bloots noch gebruukt, kannst aver ollig verköpen. Ümfragen hebbt ergeven, bi de ölleren Lüüd, dor is de Golf Plus dat beliebteste Auto. Un nu gaht all von de geburtenstarken Johrgäng in Rente un wüllt sik noch mal all en Rentnerauto köpen. Un nu hebbt se keen mehr. Nu schüllt se irgendwat köpen, wat anners utsüht, ID sowieso un wat ok ümmer, weil VW tosamen mit de Politik un poor Energieünnernehmen de Menung ween is, Klimawannel ok dorbi, wi mööt den Laden ümkrempeln. Nu blifft je bloots noch de VW-Bus över. Also, den kennt de olen Lüüd je ok noch. Aver denn hebbt se nu ok 10 Zentimeter Siege baut. Denn wüllt de olen Lüüd nu ok nich mehr. VW, also Volkswagen, maakt noch groot Reklame. Aver de ölleren Lüüd, de seggt ok VW. Von wegen. So, man goot, dat ik mien Moped heff. Besten Dank, Helmut. Denn juckel du man eenmal los in Richtung 2025. Nu noch rasch de Sportnarichten. Tweete Liga, is allens so'n beten dicht bi'nanner. HSV mal wedder unentschieden un ik heff mi noch freit, ne? Un denn puult Mainz de Bayern doch glatt de eerste Saisonniederlaag bi. Also, jümmers noch Tabellenführer, aver mien Wiehnachten hett er so'n lütten Knacks kregen. Ik maak nu Sluss. Nu is vörbi. Nächst Johr mell ik mi denn wedder. Fiert ollig Wiehnachten, verdreegt jo ok. Kaamt goot in't ne'e Johr. Wi seht uns wedder. Düt weer wedder Plattkanal mit Düt un Dat. Ik bün Jürgen Müller.